hona le makgotla ka ga mmino na Famo a mangata fela empa ha ke buella hlakore la ka ho a tsebala hore ke motho a se a ga pa go ena ya letlama o tlo fumana hona le batho be leng balatedi ba rona ba latela mmino wa rona e le be ke ba tsebang le be ke sa ba tsebeng jwale ba bang o fumana ba na diketso tseno tsa bona tse mpe tse ba di etsang ho tla bo thwe ke rona ba ke karolo ya rona e tsang dintho tseno mohlala motho wa pirena go benaka o etsa botlokotsebe kae ha o khutwa mona motho ya khona ke bona bana ba Mahlanya ba etsang tjena empa ile rona ha re etse botlokotsebe bono ha re phele dintho tse jwalo ka tsona tse ntate ya di buang tseo tsa hona kwana na di mining le ka letsatsi motho ha o so e dintho tse ka tseno empa o tlo fumana hore ke batho ba apere mebala go be re aparang ba ga latela re sa ba tsebe ba etsa dintho tse mme Famo e fapane ho le ntho eno bona rona ga bina re iphedisa ka ho bina e seng ka ntho tseno mme batho ba tlameha ba tla ba busitse hore ha rona mo go kopanang le dintho tseno ba Allah kalamaleng se ka ba sa tsela ha o ye di ho ha